Моаршал да шуга, хьамсара телехьежархой. Вай студе волча сага вахар бувзам болаш да яхача культураца, гӀалгӀай къаман Ӏадаташца. Малсагнаькъан Ахьмад ГӀажара-Юртарча культуран цӀен мукъам говзанча ва. Къаман къаьнарча инструмента мерзаш да цо декадер. Из ба дахчан пандар. Цун оазо кхувл вай лоаман сиха эс долча, меттаза латтача гӀалаш йолча. Цу мукъамашца да къаман са, исторен низ. Тахан Ахьмада йовзийт вайна ший кхеллача мукъамий оазаш а, иштта халкъа мукъамий оазаш а. Ахьмад, марша воалл. Марша тӀехьа хьо. ГӀалаш вай исторен меттаза тешаш я. МалагӀа мукъам хезача санна хет хьона царна эзар шерашка хьалха? Тахан фуд цар ца оалаш къувлар? Да, из доккха хаттар да, чулоацам кӀоарга болаш. Жоп дала хьожаргва со. Хьажал, Дала мел кхеллача хӀамал сийрдагӀа маьлха гӀала я. Из маьлха гӀала эггара хьалха цунна тӀайоагӀаш йола сердало гӀалий бухь бий тхов, цунна тӀайоагӀа. ТӀаккха цо хозъеш, цо сийрдоаккхаш хиннай гӀала, маьлха гӀала сийрдоаккхаш хиннай гӀала. Иштта йолаш йола гӀалаш я уж, иштта вай даьша, вай дай баьха, вай дай вахара оагӀонаш хозъенна чу лаьтта. Иштта йолаш йола уж гӀалаш, цу гӀалашта хеза долаш дола мукъамаш я. Цхьацца долаш дола мукъамаш тахан вайга хьакхаьчад, мишта кхаьчад уж? Вай гӀалгӀай къаман багах бувцам бий, наьха дага лаьтта. ДӀабаьнна болаш бола даьшкара, болаш бола даьшка хьа а кхоачаш. Цун дега чура из багах бувцам ший виӀий дега чу хьачуболаш. Иштта хьабена багах бувцам бий, цо вайга хьакхаьчийта цхьацца дола иллеш да, цхьацца дола мукъамаш да. Из аз сенах аьлча, да, со кхувш воагӀаш вар со ва, е багах бувцам Ӏомабе вовен ха яр из. Къоаний, юрта къоаний ва мел аьннача метте ваха-вахе, из вайза-вайзе, цун ховр дӀаяздора аз. Из болх беш вар со, багах бувцам гулбеш. ТӀаккха Лемой вар из воккха саг. 90-ел тӀехьаваьнна вар из. ТӀаккха цо дийцар сона, ший даь-да 115-ра ваьнна вар, цу ший даь-дас дийцад яхаш, цо дийцар сона. Вай лоам дагӀача хана, вай дай лоам багӀача хана, хоза ха хиннай из, хоза зама хиннай из. Вай даьша оттадаь, оттадеш цӀай хиннад, оттадеш той хиннад, тайп-тайпара хиннад, хоза хиннад. Царех цхьа цӀай да Тушолий цӀай яхаш. ТӀаккха цо аьлар, бӀаьстен замалахьа, шу хьадолача хана ялат кийчде дезаш хиннад, лаьтта аха дезаш хиннад, ялат дӀаде дезаш хиннад, ялата кечам бе безаш хиннаб, лаьтта кийчде дезаш хиннад. Цу хана нах вӀашагӀкхийтте, кхайкарал дий, нах гулбе вӀашагӀкхийтте, цу эс юххе гӀолла, дехьа цу армхе юххе гӀолла, эс юххе гӀолла, цу юххе гӀолла, эс цу хи юххе гӀолла, доккхий чонаш Ӏооттадий. Цхьан яьшка кхехкаш дулх хиннад, шоллагӀа долча яьшка хьадеш латташ мах кхутар хиннад, мах кхудар оалаш хиннад цох. Из шера цӀа мара деш хиннадац. Из цӀай дерзача хана деш хиннад из мах кхудар. Из мах кхудар деш бола лай бий, из къаьстта гу баьккха зӀара картий, саг тӀагӀоргвоацаш, кхалнах бий, из худар деш боахк. Царна саг тӀагӀоргвоацаш, из зӀара картий, дӀакъоастабеш хиннаб уж. А е дулх кхехка яжжа-м латташ хиннад, моллагӀа дӀатӀавахе, дулх дуаш, дилла молаш. ТӀаккха из худар лаьрхӀа дукхагӀа болаш бола, цига хьабоагӀаш бола къоаной, кхалнах а, бераш а, из цӀай дезде аьнна хьабоагӀа, хьабаьхка нах а, из худар даа боагӀаш хиннаб. ТӀаккха лаьрхӀа кийчъеш цӀовтӀий оалаш хиннад цох. Иштта эрсий меттала аьлча, площадка я из, сцена я из. Из цӀовтӀий кийчдеш хиннад мехкарашта. КӀала топпарца иштта хьаьхе-хьаьхе, кӀийле хьаеш хиннай, цу тӀа ферташ, кӀувсаш товш хиннад, цу тӀа стулий кепий, цу кепара хьадаь, дӀаьха лапканар оалаш хиннад цох. Стол цох оалаш хиннадац. Уж лапканараш дахчах хьа а йий, цу цӀовтӀий тӀа тӀаоттий, мехкарий мара цу дӀатӀавала йиш йолаш хинна, бокъо хиннаяц дӀатӀавала. ХӀана аьлча, цу мехкарашта юкъе цу дийнахьа аз-нана яккха езаш хиннад, малх аз-нана. ТӀаккха, Ахьмад, хӀанз цхьа мукъам баьккхача фу хетар? Баркал. Ахьмад, дӀахо дувца вайна цох лаьца. Тоаденна ди хиннад, кийчбенна, гулбенна нах хиннаб, шоай къаьстта моттиг хиннай, къоаной бий, мехка къоаной, боккхий нах, уж Ӏоховшабеш. ТӀаккха цу боккхийча наьха шоай тхьамада хиннав. Уж къоаной тоаба йий, из къоаной тоаба, цар харжаш хиннай из, Малх-Азнан. Цар харжар Малх-Азнан хулаш хиннай. ТӀаккха из Малх-Азнан котдаьлча, дешан говзал хьахьокха дезаш хиннад Ӏа, хьай ноанал хьахьокха дезаш хиннад Ӏа, кулга говзал хьахьокха езаш хиннай Ӏа. Ӏайха кулга говзалаш дийца хьона, малх яьккха хӀама хьахьокха езаш хиннай Ӏа, ферт Ӏайха яь яле, кӀувс баь бале, маьхьсеж яь яле, кхыйола Ӏайха пескаш даь дале, кхы Ӏайха яь йолча хӀама хьахьокха езаш хиннай хьо. ТӀаккха иштта, иштта тоаденна ди хиннад, багӀаш боккхий нах хиннаб, шоай цӀовтӀий дӀатӀабаьнна, шоай болх хьахьокха кийчлуш боахкаш мехкарий хиннаб, цига хьатӀакхаьчав Ӏамий Бота. ЧӀоагӀа хоза зӀамсаг хиннав из, дешан говзал чӀоагӀа йолаш хиннав, ший нийсархошца. ТӀаккха дӀатӀаваха къоаношка хаттар даь, моаршал хатта даьлча, цу Ӏамий Бота мехкарашта кураллаш еш дош аьннад, да, цӀовтӀий тӀа боахка мехкарий бий. Царга дӀахьежа, бакъдолча хӀамах духьаш хиннад аьннад, ха дезачох мур хиннад аьннад, ца ха дезачох муш хиннад аьннад, ховрий ца ховрий вӀашка де аьннад, бакъдолча хӀамах духьаш хиннад, къовсанна йоах калпеш аьннад, фуд оаш цига леладер аьннад. Фуд оаш леладер аьннад, е цӀовтӀий хьайча даьккха. ТӀаккха е аьрдага дӀакъайла, укх аьттигаца со хьежача аьннад, цӀий калпеш га сона аьннад, гулен йоахкаш, товсен йоахкаш. Е аьттига дӀакъайла, укх аьрдигаца со хьежача аьннад, гаппаргаш га сона аьннад, гӀареш йоахкаш. Доккхача хьаькъал дахан шоана юкъе весса аьннад, шоана юкъе нийсхо ергьяр аз аьннад, ер иштта децар аьннад, иштта да-кх ер аьннад. Цу мехкарашта юкъе хиннай, чӀоагӀа сов хиннай из, чӀоагӀа хоза йоӀ, хьаькъал, дешан говзал чӀоагӀа йолаш. ЧӀегий Зялет яхаш. Цу ЧӀегий Зялета аьннад тӀаккха, аьннад, де иштта хьаллатташ дола лоамаш аьннад, херца деш, тӀом оттал хӀама да аьннад, хӀанз Ӏа хьаяхар ма аьннад. Из аьнна хьаараяьннай, мехкарашта юкъера хьакъаста хьаараяьнна, хьакхайка аьннад, фуд хьо да аьннад, фу ях Ӏа ях аьннад. Гирз денна, муст денна долча оалхазара букъа дошо бедар егӀача аьннад, цун куц хозлургдий аьннад. Из мо мара хьай доаза куц аьннад, хьай доаза гӀов аьннад, цӀеча беца йолча бӀеха бетделла, е цӀай тохде хьо вена вале аьннад, е эшчӀожи йизза бахьа, йиӀий сардам ба хьона аьннад. Дика ма аьннад. Иштта доацаш аьннад, ер вешта дале аьннад, ер тоаде вала да воацаш, ер иштта латт аьнна хьийхача вале аьннад, дешаш дахан хьаэтта, ер хьо тоаде вале аьннад, цу да къуркъулгаш мел дола хий мел йолча хьа дегӀацара хьогара дӀаяггйоацаш аьннад, иштта хьа дегӀ хьогдергдолаш. Малхал сийрдагӀа болча аьннад, мозал мерзагӀа болча йиӀий безам ба хьона аьннад. Фу ях Ӏа ях аьннад. Из ма аьннадий, да, къоаной тхьамада хайна вагӀаш хиннав Алмаьлхий Эгга. ТӀаккха из Алмаьлхий Эгга хьалъиккха, вена цу шинне юкъе иккха, шийна тӀатовжа йола фаьркий тӀера Ӏояьккха, кхы кхаький я из. Цу сийнаш баь дом боаккхаш, лостаь из кий Ӏотеха аьлар йоах Эгго. Уж да буту лоаман бовхьамаш харцалца дахалца шо аьннад, ди денгара маст дала, шун ирс совдолаш, шун барт долаш аьннад. Из аьнначул тӀехьагӀа дӀа хайша багӀаш бола къоаной хьалгӀайттаб. Уж хьалгӀайттачул тӀехьагӀа тӀаккха дӀахо аьлар йоах: зуттара пхьун тхан юкъе чуеха, калпий хинна цу юкъера хьа ца воаллаш са даллалца аьнна, шоана юкъе мотт тохаргболчунна. Иштта аьнна, цу дийнахьа иштта цо кий теха, из вахалол эттар йоах. Цу Ӏамий Бота иштта йигар йоах из ЧӀегий Зялет. Цу дийнахьа цо кий техачул тӀехьагӀа из вахалол эттад. Иштта цунга яхар йоах из. ТӀаккха цу дийнахьа цу Ӏамий Бота ший нийсархошта, шийца бола нийсархой бий, дахчан пандар хьаийца, цу хана дахчан пандараш хиннад вай. Илли даьккхар йоах цу ЧӀегий Зялетий, цох лаьрхӀа. ТӀаккха цун дешаш хьалхара дакъа сона хов, из илли иштта хиннад: Ӏуйранна сай бод къастале, кайран сец чубузале, кхаь-кхаьле, Ӏовкъале, пхьегӀа тӀа къоаной оттале, ана юхе баьлар уж, алийт вай Зялет. Аман рузкъа кхаьчар царга, алийт вай Зялет. Ана юхе баьлар уж, алийт вай Зялет. Аман рузкъа кхаьчар царга, алийта вай заьл етт аьнна, иштта хиннад из илли цо даьккха. 300 шу хьалха цу вай ГӀалгӀайчо даьккха илли да из. ТӀаккха из илли дагадоагӀаш вар из воккха саг, ший даь-дас доаккхар из илли яхаш. ТӀаккха аз цун мукъам аз сайна чулаьцар, дешаш дӀаяздар. ТӀаккха иштта из илли Ӏомадар аз. Цул тӀехьагӀа из илли кӀезига юкъе хийца-хийца, дешаш хийца-хийца аз Нохч-ГӀалгӀай радио студе дӀаяздаь, малх даьлар из. Но аз дӀаяздаь са вариант дий, иштта яр. Ӏуйрийна сай бод къастале, кайрийна сеча бузале, Наьсаре босеча Ӏовкъале, пхьегӀа ткъоной оттале, Наьсаре босеча аьла хетар, алийта вай, Эсет, Эльдар-ГӀалийча баьлараш, алийта вай, Эсет, яхаш. Иштта аз кӀезига иштта сай хувцам юкъе баьккха. ТӀаккха мукъамага ладувгӀийт вай? Мукъамага ладувгӀа. Мукъам хӀанз, из мукъам боаккхаргба аз. Бакъахьа да. Из Ӏамий Бота цу чӀегий Заьлета даьккха илли мукъам ба ер. 300 шу хьалха. Ахьмад, мукъам болх ба хьа, е хьа вахара лоархӀаме дола дакъа да? Да, мукъам са вахара лоархӀаме дола дакъа да. ХӀана аьлча, вахара оагӀонашца дувзаденна хӀама дий, цунца дувзаденна ба, е мукъам дийца хьона Ӏомабар, е дахчан пандар Ӏомабаь лакхар. Ер хьона хеттача тайпа, хӀанз вайна хеттача тайпа, алха долаш, нийса наькъа долаш, вайна даг мел латтар кхоачаш хулаш, е вахара никъ дӀабозаш баларе, тӀаккха е мукъамаш хала дезача тайпа ашараш хоза хургьяцар. Чулоацам кӀоарга болаш хургьяцар. ТӀаккха е вай вахара никъ чоалхане боландаь, цудухьа мерза ба ер. ВахагӀа дог доагӀаш. Иштта вай хьакхоллаш дола иллеш а, малх боалаш бола мукъам а хоза ба, мерза ба. ТӀаккха хӀанз вай къаман мукъамий тӀехьале мишта гу хьона? ЛаьгӀлургйолаш санна хетий хьона цадахчун пандар оаз тӀехьа тӀа мел йоагӀача хана? ЛаьгӀлургбац, амма бакъда, дукхагӀа малхам бабба, малх а баьнна, наьха безам дукхагӀа тӀаувзаргба цо. ТӀехьа тӀайоагӀаш тӀехье йий, цун безам дукхагӀа тӀаувзаргба цо, хӀана увзаргба аьлча, хӀана аьлча, дог дий, дог. Из дог тоадеш хоза дош да, цу хозача дешаца даим хьа дег боссаш бола хоза мукъам ба. Дийна мукъам бий из. Из ши хӀама да дог тоадер. А дог тайначул тӀехьагӀа са хозлу, са тов, феш тов сага. ТӀаккха хӀанз гӀалгӀай къаман культура, Ӏадат довза безам болаш вола гӀалгӀа вий, цунга малагӀа хьехар дергдар Ӏа? ГӀалгӀай Ӏадат, гӀалгӀай культура. Эггара хьалха цо адамашта хьахьехар хоза дош да, цо хьалхадоаккхар. Цу хоза дешаца наха цун бӀарг тӀаэтта волаш вола саг вий, вай къаман культура, вай къаман Ӏадата, цо цунна дӀахьехаш дар хоза дош да, хьалхадоаккхар. Цу хозача дешаца цо цунна Ӏомабеш бар адамий мотт ба, белгалйоаккхаш яр, малхйоаккхар адамий оамал я. Из еррига дийца хьона цу адамий оамалаш дувза мел денна долаш дола хоза хӀама малха даьккхе, дӀабӀаргадайт цо цунна. Из бӀаргадайначул тӀехьагӀа из шийна хул, цу юкъе дӀачуваьнна, царца цхьана дийца хьона кхехка безам болаш, цу хӀаманца. Сел из цун безам тӀа а баха, из дукха дезаделе. Ахьмад, баркал тахан тхо долаш хьо вена, оаха кийчдаьча хаттара жоп далара, иззал хоза мукъамаш Ӏа тхона даьха хилара. Са санна вай телехьежархой а самукъадаьнна хургда аьнна хет сона. Баркал хилда. Шоана доккха баркал хилда со хьавехара, гӀадваха укхаза хьа а венав со. Сона чӀоагӀа дегӀа гӀозале тахан яржай, шуца дийца хьона, е къамаьл хилара, сай болх дӀахьокхара, аьха тарз Ӏооттадаь. Цхьан тарза тӀа, дунен дозал дилла шоллагӀа дола тарза тӀа, сона хам болаш бола тоам болча, сона хам болаш бола тоам тӀаулаш дола оркхо сигала урагӀдаха, дунен дозал тӀаулаш дола оркхо лаьтта гора гӀоргдар, иштта тахан тоам хиннаб сона. Укхаза вара. Ма хоза аьлар Ӏа из, Ахьмад. Даьла раьза хилва. Из Ӏа аьнна дош санна хоза цхьа мукъам баккха вайна, вай эфире ерзаеш. Хьамсара мехкахой, цу тӀа Ӏоерзаю тхоай программа. Аьттув наькъаш вай доалахьа долаш, ираза дог хьесташ, яхь йолаш, гӀалгӀай къама пайда лургбола тӀехье кхераш даха Дала аьттув боаккхалба вай. Маьрша дахалда шо.